Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 12 daw kaji 38 kaw na 42. Dai aten hta, Chyum laika ka sara ni hte Hparishe nkau mi shi hpe, Sara e, nang kaw nna lamik kumla lama ma anhte mu mayu ga ai, nga ma ai. Shi shanhte hpe, N hkru ai hte makam masham hta n kangka ai amyu gaw lamik kumla hpe tam ma ai. Myihtoi Yona a lamik kumla hta kaga, hpa lamik kumla mung shanhte hpe madun dan na n rai. Yona gaw panglai nga kaba a kan kata e 3 ya 3 na rawng lai wa ai zawn, Masha Kasha mung ga kata nsung hku e 3 ya 3 na rawng nga na ra ai. Tara jeyang ai nhtoi hta, Niniwe masha ni gaw dai ban na amyu ni hte rau rawt wa nna, shanhte hpe jeyang ma ai. Kaning rai nme law, Yona hkaw tsun ai mungga a majaw, shanhte myit malai lu ma ai. Ndai yang e Yona hta grau ai wa nga nga ai. Tara jeyang ai nhtoi hta, dinghta mung na hkawhkam jan gaw, ndai ban na amyu hte rau rawt wa nna, shanhte hpe jeyang na ma ai. Kaning rai nme law, dai jan gaw Solomon a hpaji byeng ya hpe madat la na matu, mungkan ga a jahtum matu kaw na sa du ai. Dai hta n-ga, Solomon hta grau ai wa ndai yang e nga nga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi e, Yona a lamik kumla hpe na la lu ga ai. Mungkan ga ntsa hta anhte sak hkrung nga ai a yaw shada ai lam gaw hpa rai nga a ta, ngu ai hpe chye nga ma ni? Madu Yesu tsun ai gaw, galaw sa ai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung na matu rai nga ai. Shi nni nkri hkam la na shawng e, kasa ni a matu kyu hpyi ya ai hpe mu lu ga ai. Kawa Karai Kasang hte Kasha Karai Kasang gaw langai sha rai nga ai zawn, kasa ni mung langai sha rai nga na, kyu hpyi ya ai hpe mu lu ga ai. Madu Yesu kyu hpyi ya ai hta hpang jahtum langai mi gaw, kasa ni Karai Kasang a tengman ai lam hpe san seng chyoi pra ai lam hta, tingnang hkum nan san seng ai hte ap nawng lu na matu rai nga ai. Shing rai, Madu a hpang hkan ai ni anhte yawng mung san seng ai, tengman ai hku nga sa tsun shaga nna, Madu a matu ap nawng sa ra nga ga ai. Chyoi pra ai Wenyi mung san seng ai, tengman dinghpring ai lam a ningpawt nan rai nga ai. Dai re majaw, anhte yawng chyoi pra ai Wenyi a chyeju a marang e, tingnang a hkum tingnang galai gram la nna, Madu a hpang hkan nang ai kasi kaja jaw ya lu ai sakse ni tai nga lu hkra, shakut sa na anhte yawng kaw lit kaba lu nga ga ai law.